choropiklo. Lasi tongsekot pen nelitum pi apotsi press meet kevang nangkok atheke lapu henlo. Akehai Kongrongpi neliphan, akehai Tuliram Ronghang along pen neli lakh lakh atangka, asuri suri atangka neli kevan pusi, neliphan lamthe nang-arbok ponlo. Lasi labangso alamthe neliphan nangkarbok longpo ke, kona angle pensi alangli neliphan lapuson nang-arbok ponlo. Alangli neliphan nang-arbok ponlo, rat ahongjai alongsi. Lapen rat atum aphan kemanghu alamsi alangli than ponlo. Alangli along jongsi proof do pulo tangte, alangli paklangnon labangso alamthe. Rat atum tame chini nangkokji apotsi. Amethang a-ot adur, amethang kechokche kachomatha, alangli ning keheno, alangli lapuson negative mind dokok apotsi, neliphan alangli ot adur ateng ke neliphan arbok pon nangne. Neli ningkan kethom lo kechepadukdun APHLC along, neli LA along member dodunbom, lapen constituency along abangke neli financial si klemdunbom. Neli already 3 years completed etlo keklemdun. Seta neli thang alam ave, neli arjap thipsi do, neli chepadukdunpik, neli meeting sitame nahok ta neli kaita present. Apotsi non apor alangli neliphan 3 years complete det pen aphi kopi apotlo neliphan personal attack det ke alangli. Neli alangli pen thang kacherap ta ave. Lapen neli thang personal ta neli alang along pen ave. Neli kopine ale cho-endet pu ta neli alangli along pen thang neli lenden ave alangliphan. Komat abangphu ha? Kongrongpi. Kongrongpi. Kongrongpi ke komat mene? La, Langpher, dak Langpher along APHLC ex candidate president lo. President lo. President lo na. Lasi alangli neliphan, alangli pen neli, alangli pen thang neli kacherap ave. Alangli along pen neli kopine ale cho-endet, neli thang alenden ave. Apor neli ko-an ne pen chepadukdundet pen aphi alangli neliphan personal an attack nangne, neliphan nangneglect nangne. Neli khei aphansi karjap thip pulo tangte, alangli ke leader pulo tangte, alangli ke leader kachekrong pulo tangte, alangli ke ningding nangji, ningjon nangji. Rat aphan ta alangli inghon pon nangji. Ilitum ke rat aphansi khei aphan chesonglo tangte alangli klem peme nangji, dam peme nangji. Non apor alangli lapuson alam kaprek kaprek alam pen alangli lam kaningje, rat ahongjai along kalili kalanglang alam kaningje kechepaklang pulote lake rat aphan alanglisi kapamanghulo lake, neli le kapamanghu kalilo. Neliphan nangkipu kopilo, neli poisa keronlok pu neliphan adai nangkipi. Alangli jongsi neli komane aphan poisa keronlok pu tangte amonit vannon, rat aphan paklangnon. Anke jongsi ahok pulo tangte bang chethanpo ke rat atum sitame. Neli ahok helam ke kopusi neli chekrongpo. Apotsi neli press meet vang nangkoklo pini ke. Alangliphan ta neli ningkan kethom lo kanghong. Meji mene, a-ot chelarji mene pu. Setame nonpu anta alangli a-ot chelarli. Lapusi dambom. Illegal policy dopik alangli keklem ke. Alangli jongsi Langpher area along ke thurbomlang, alangli candidate dobomlang, leader dobomlang, alangli president arpu dengbomlang pulo tangte, kehaiji ke aphi alamlo, keremsi par-e thupratji. Pi apotlo pulo tangte, alangliphan ke Langpher along ta kachinine abang ave baduta. Neliphan nang monit atum keseman atum nangpu. A candidate ningle a character meme le konatsi kehaipo lake pu atum dopik seta neli khei aphan kachinghon ajoine APHLC hai nangji, rat reng nangji, rat munsam kemedun nangji pu pen apotsi neli monit aphan kaita kepekengdun. Candidate aphan ke lang nangne. Bonta itum khei aphansi lang nangji pu pen apotsi neli ningding ningjondunbomsi dodunbomlo. Seta non 3 years complete etlo. I already completed 3 years. Setame non apor neliphan lapuson nang-ekete, nang-attack ke neli ta totally condemn alangliphan. Alangli ke illegal policy si non ta klembom. Rat atum chinine alangliphan. Bonta neli methang jongjong pen ke alangli ke illegal policy atum theklonglo non. Neli koson a-condition si kedo. Neli lakh lakh atangka kevan pute, neli ne life ta ne lason dodelo neli. Chepaplang vurpo neli. Gari sari already ne dolappo. Lasi rat atum theklong nangji, neli hem, neli rit ta neli lahenlo, neli keduk det abangpi, neli keplang-o abang ta kali, apotsi Kongrongpi ta labangso alam ke neliphan diya nangchohangvek nangji lake, rat angno neliphan diya nangchohang nangji, lapen ke akehai Tuliram Ronghang aphan sitame alangli diya chohang nangji. Alangliphan, alangli nongno pinangne. Nongno pinangne alam ke lapu henlo, neli kaprek kaprek alam neli pudamde, sitame tangka vandetpo alam ke Tuliram Ronghang, akehai Tuliram Ronghang sita neliphan alakh lakh atangka nangpipe pin pen nangkipi pu ke koi bor-i ke alangliphan lapen neliphan alangli diya nangchohangvek nangji rat athengno. Lasi neli hem asor pen ta masap solam paklang ponthu. Aphrangsi neli ahin pen ning sam akero pilo la media korte ingjir atum, media korte aphan seta. Non neli, nanglitum rat athengno lam kejai ingtung abang ke lapulo. Alangli dak Langpher President Kong Rongpi, alangli la neli chor aphan tangka alakh alakh vandet pu alam aputhaksi neli asapso kaningje ning hang. Athe rat atum chini nangkok ke. Athe neli chor lakh lakh tangka vandet pulo tangte neli hem si cheprek labi, yo lang than non ta yo. Kopilo neli hem keduk. Chinso memelang. Ante alangli lapuson alam ningje nang ma la. Inut a president a-ot pulo tangte alangli ke lason lam kaningje abang ma la. Lason ke totally neli ahin pen seta condemn lo alangliphan. Chelongle lahai alam kaningje abang ke. Ilitum Karbi akhei ke. Ilitum Karbi akhei ke paphrang dunpik nanglang. Itum anu, ala neli chor aphan de la mo aphi ta alangli mama komatne aphan sitame alangli lason pudamlo tangte. Kosonsi monit atum personal ke attack dam alam ke kosonsi monit atum alangliphan mesen pu abang puhukpo. Alangliphan. Lasi alangliphan neli ahin pen ta choningrilo. Neli ahin pen abang ke lapu-ansi neli pajutkoklo. To puthot neli asapso Karbi Anglong arat aphan neli kethan dam nangji alam abang dolang. Apotsi neli asapso kejai masi ning hanglo. Lapu neli chor pen Tuliram akehai pen alangli thang kacherap ta ave. Alangli Kong Rongpi ke alangli Tuliram akehai along pen alakh lakh tangka vandet pu. Tangka vandet pu pusi arboklo la neli chor aphan. Lasi alang neli chor abang thang kacherap ta ave Tuliram along pen ke. Apotsi rat atum manghuri labang ke, asap ta manghuri labang ke. Thangta kacherap ave. Jongsi kacherap doplo tangte alangli Tuliram along tame kat komat ma nangdunji, nangdun. Hala chingki dam sarna, chethan dam sarna. Jo.